Kaunti ya Nyamira tunyara kumurekera igoro yenchera abamenyi kurwa senseme yibanyarre gose migwane kyombe kerike intersex kone kubuna mbali ko babisa abana bali bade chinsemo ibere gose bono chinsemo ibere chipako iboro chiro chansoni niko kolengana ne kyombe intersex kyanyarre kubolia abamenyi kurwa senseme yoko ne kubuna mbali konengeta bana bunabo libageri yoko nyara ko bayisiko yabe nabo konyara ko babwatsia asobo korre bwabo kolengana ne kyombe gyatwara umujego yokorekana asebungeri ya West Mugrango niko bate abuna abana mbagane konyo rogo sirwa asaba amenyi baburi ko basokiri banyara konyo robo konyi anemono kurwa sensemo ya serikali abo igokurwa sebyombe bitari bya serikali gose GNGO umuriki to kurwa se county Nyamira Polika Pokara goto Ramagia enseyemo litukiriga lya Jumaine Itene ne Frank Robert Kibagendi nago kyuko Nyamira Bundo arangenyo village astwali ngino chief na village elders twari ukwanire gore abana intersex intubune gikundi kya intersex Kenya Education and Advocacy igatorega igasigi cyo kwanira obwene bumana intersex ukwanekere kyo mu senior assistant chief kurwase sublocation ya Bundo uyumenya kantebuna George Morara nigo ayenekiringa amegiria ligabanyara ko bakonyara litukolya lero igara tukonyara ko bagago konya muno bamenye kurwase nseme chiga asatere mna abanyamayiga bayiga batukonyara ko bakurigia andake bali abatukira sebenyoreme elio kwenekeligwa obwasi okubwabo ansiyo muibulia atwarira abamuntu yoboye amu identify gocha sabanta abaito boko aba baturete nyumba 10 batoite information tari tu abatuma bona batiko ko muara sigose ko muambushi buna inkiyo gokora kero muntu na is a human being and we enjoy your rights and privileges kirji aire igo gento barakore akara tokire report yarikwa twararigwe report bachi gokonywa otherwise yana masomo twagwaterera because nimefurahia nanya kororanje tumiti kantebe nanya gwatendi kikabuneke gekoto swami buna omuntu no musaja gusino mukungu kolengana na ulia boikirna saya igani go bagokire igitambukire kigake lishirikiri igalia aikea asibatebere ngabono nigo banyolrubo manyi na kubulia abantu bwesoke bali bwatabana bali hababwate engenche jiga mulisia weekly kama sio getu igo nimeshukuru sana sengenche y'abantu baito banyarwo twegera sirtu kuri alero nande togo sabanga amangana ya ndese myoro weterese abarayi bonse balwegira amangana elinda karara ike enyoro abana baito banyarwo shibona barabuna abana bande bonse nande bakine uya nonye nabo asinsemo y'abasubati abo egotebekana ko bamona abana muno niko basemerwe kubeka oroboti wekirano elio kwenekinga abana babo ngonyora bali abasamaria bayabuna abiga na kubaenekeria okoba kwabo buya nje samarita marita nyaboko gamba je nalo usaba bangine sumwaika sokia abana bayinesko takobisa tagobo mwanya bantu takonya kende igasa yo makanje nakura ngabangine sukuwa beta obo musubati obo manene mwana nabe kiara masoki siko akonywe kulengana mulishirikeri igani goli kwenekia na gutyoterera igoro yo bwene bwa abana baiga asiba kuganirirwa gutauturanwa genkyo kulende kwegwa libaga wikaba amanyire baraboko bwene bwabo na kumanya ekiba bwene togokora osino ko bomusacha osino ko ba umusubati so that even they go yangu mwana ubadari anda yuakea na yukumwana na kukuntreso mwanese igona ginana go sabanga nyasaye kwa konya inawe saba nawe comment monyo rega chingu bizi jatuka n'umuntu yotoke umwana yanaji ubisika segete asata expose digital mwabiti masomo iginku report rigeta senike wanjete kyandize TV kurugiga sekenyerekea kyarangenyo ekyoge gotoka sesa blockation ega ya Bundo location yabo gichora ebunga ya West Mugrango meye county Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp